Pamiarsa, ngenem bulane lintang, dresta pangrebongan sane kamargiang krama Desa Adat Kesiman mamargi ngubeng. Rauhe mangkin ring rahina Redite Pon Medang Sia tanggal 5 Juli pacang mamargi sakadi katahnyane. Indike inucap katugasang petajuh Desa Adat Kesiman tanggal 21 Juni warsa 2026. Pangrebongan sane kamargiang awuku wusan Kuningan olih krama Desa Adat Kesiman naenin ngubeng sampun ping kalih. Sane kapertama mawinan nampenin pandemi COVID-19, raris ngenem bulane lintang mawinan wenten restorasi ring pamedalan utawi Kuri Agung Pura Agung Petilan. Sakewanten, pangrebongan sane mangkin tanggal 5 Juli kapastikayang mamargi sakadi ketahnyane. Et pangrebongan manut budayawan Guru Made Anom Ranuara pacang kamargiang sakadi ketahnyane antuk nedunang yowana ring lomba penjor. Pangrebongane mangkin pacang mamargi antuk meriah tur jangkep. Mawinan pawangunan sawatara gedong miwah Kuri Agung sampun puput. Sane mangkin ring jaba dalem pura sampun puput kabecikang. Pawangunan gedong desa, gedong dalem, miwah gedong pangraup, balai pamangku tur sesuunan, baligong miwah panyengker, samian sampun maplaspas ring purnama kapat. Raris jaba sisi wantilan petilan taler sampun puput. Kawentenan wantilan Pura Agung Petilan pacang kawigunayang antuk murwa daksina ritatkala pangrebongan. Desa Adat Kesiman ring warsa 2027 nepet ring puncak piodalan Pura Agung Petilan, Umanis Galungan, sane jagi rauh pacang ngamargiang karya agung pamayu jagat. Karya kaedin antuk ngaben masal, maligia punggel masal, masakapan pasih masal, saha mapandes masal. Berbicara masalah ritual pangrebongan yang dulunya sempat tertunda karena suatu hal, renovasi atau dan restorasi di Pura Agung Petilan untuk ngerebong yang akan datang seperti 2020, bahwa ngerebong terlaksana seperti biasa. Terkait dengan itu, sekarang pas pengebekan Manis Galungan sudah seperti biasa, normal, dan Pahing Kuningan nanti pemapakan juga normal, dan akhirnya pada pengerebongan yang akan datang. Sesuai dengan karya napi jagi rauh niki, Jero? Persiapan karya setelah pengerebongan, yang pertama adalah tentang atiwa-tiwa atau kerennya dengan mungkin ngaben masal, ngaben sinunggulan yang dibarengi dengan maligia punggel, yaitu keterlibatan Puri Pamayun Kesiman. Yang di antara itu ada nanti moton kepasih tradisi Kesiman dan juga mapandes. Nah, tahun 2027 akan karya agung yaitu Mahayu Jagat. Pas juga tepatnya pada Umanis Galungan di Pengebekan 2000. Guru Gede Anom Ranuara taler nugesang, Desa Adat Kesiman sampun sumaken antuk ngemit kapurwan miwah situs-situs pangrebongan, pinaka dresta pingit, sane pinaka tetamian warisan budaya tak benda. Antuk punika, desa adat sayan ngukuhang struktur adat miwah spiritual sane salami puniki dados ceciren Desa Adat Kesiman. Sueca, Bali TV.